Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad. Callad por Dios, oh don Juan, que no podré resistir muchos cantos hoy, tan nunca me he sentido fatal. Cálmate, pues vida mía, reposa aquí. ¿Que no ves que ya reposo? Que sí, pequeño colibrí. Se olvida un momento de tu convento, la triste cárcel sonría. Ajá, callad por compasión, que oyéndos me parece, mi cerebro enloquece y se arde mi corazón. ¡Ah! No es cierto, ángel de amor, que en esta apartada brilla, más pura la luna brilla. Te pedo. Aumentados olores de las campesinas flores. ¿Dónde están las flores? Aquí. ¿Qué brota os abrilla, Mena? Me llaman. Telefónica le informa que a Mena le harán descuento de 50 euros por llamada. De acuerdo, chaito, mamá. Esa agua limpia y serena lo atraviesa sin temor. Parca el pescador que espera cantando el día. No es cierto, Paloma Guía, que está respirando amor. Oh, sí, don Juan, estoy respirando amor. ¿Y tú? Yo también. Don Juan, don Inés. Ay, ¿y qué he de hacer? Ay, de mí, si no caer en vuestros brazos. Y el corazón se me daña. ¿Me va a ir robando de aquí? Y estas palabras están filtrando insensiblemente tu corazón, dependiente de los labios sexys. Pero Juan, brazos míos, cuyas ideas van inflamando en tu interior un fuego que respira todo. No he perdido todavía. ¿No es verdad, estrella mía, que está respirando amor? ¿Quién? ¿Los peces? ¿El agua? No puedo ser mi dolor. Tu presencia me enajena, tus palabras me alucinan, tus ojos me fascinan. Tu aliento me marea. Y tus pelos ya no digamos. Es posibilísima, Inés. Ahora sí te has pasado. Espejo y luz de mis ojos, de escucharme sin enojo, como lo haces, amores. Y de aquí a tus plantitas. Vida mía, claritud de tu amor. Don Juan, yo lo imploro de tu alma compasión, o arráncame el corazón o ámame porque te adoro. ¡Vamos!